Mon Jésus, amour insatiable, tu ne te reposes pas. Je ressens tes désirs ardents d'amour, tes souffrances. Ton cœur bat très fort et chaque palpitation est comme un éclatement, une torture sous la violence de ton amour. Ne pouvant contenir ce feu qui te dévore, tu es saisi d'angoisse, tu gémis et soupires. Et dans chaque plainte, j'entends que tu dis « Crois ». Et chaque goutte de ton sang répète « Crois ». Et tout cet océan de souffrance dans lequel tu baignes répète le mot « Crois ». Et toi, tu t'exclames « Ô croix bien-aimée et ardemment désirée, toi seul sauveras mes enfants. En toi je mets tout mon amour. » Entre-temps, tes ennemis te font à nouveau rentrer dans le prétoire. Ils t'enlèvent ton manteau de pourpre et veulent te renfiler tes vêtements. Mais quelle douleur! Il me serait plus doux de mourir que de te voir tant souffrir. La robe s'accroche à la couronne et ils ne peuvent te l'ôter. Alors avec une cruauté inouïe, ils t'arrachent tout à la fois, vêtements et couronne. Des épines en grand nombre se cassent et restent enfoncées dans ta tête. Le sang ruisselle et tu gémis sous la douleur. Mais tes ennemis, sans pitié pour tes douleurs torturantes, t'enfilent ton vêtement et te remettent ta couronne. En te la pressant fortement sur la tête, les épines s'enfoncent dans tes yeux, tes oreilles, si bien que toute ta tête en est transpercée. La douleur est telle que tu vacilles sous les mains de tes tortionnaires, et tu trembles de la tête aux pieds. Au milieu de spasmes atroces, tu vas mourir. Impuissant et les yeux pleins de sang, tu me supplies du regard de t'aider en cet instant si douloureux. Mon Jésus, roi de douleur, laisse-moi te soutenir et te serrer contre mon cœur. Je voudrais me saisir du feu qui te dévore pour réduire en cendres tes ennemis et te mettre à l'abri. Mais toi, tu ne le veux pas, parce que l'ardent désir de la croix t'étreint plus fortement encore, et tu veux vite t'immoler sur elle, même pour tes propres ennemis. Mais alors que je te serre sur mon cœur, toi, te serrant contre le mien, tu me dis « Mon enfant, fais jaillir mon amour, et avec moi, répare pour ceux qui me déshonorent sous les apparences du bien. Ces Juifs me revêtent de mes propres habits pour me déconsidérer davantage, encore devant le peuple, et le convaincre que je suis un malfaiteur. Il semble que l'idée de m'habiller soit bonne, mais au fond elle est mauvaise. Ah, combien d'hommes agissent ainsi, administrent mes sacrements, ou les fréquentent dans un but purement humain et parfois mauvais. Le bien que l'on fait mal conduit à la dureté du cœur. Et je veux être couronné une seconde fois, avec des souffrances accrues, pour briser cette dureté et par mes épines, attirer à moi tous ces hommes. Ah, mon enfant, ce second couronnement m'est beaucoup plus douloureux. À chaque mouvement que je fais, à chaque coup reçu, ma tête est comme ballottée dans un océan d'épines. J'endure 1000 morts. Je répare ainsi toute la malice des offenses. Je répare pour ceux qui, quel que soit leur état, au lieu de penser à leur propre sanctification, se dissipent et rejettent ma grâce, et continuent de m'enfoncer des épines toujours plus pointues. Ils me font gémir, pleurer des larmes de sang, et soupirer après leur salut. Ah, moi je fais tout pour les aimer, et eux font tout pour m'offenser. Toi, du moins, ne me laisse pas seul avec mes souffrances expiatrices. Mon bien-aimé, je répare avec toi, et avec toi je souffre. Mais je vois que tes ennemis te font tomber dans les escaliers. Le peuple furieux et impatient t'attend. Déjà la croix est prête, cette croix que tu recherches avec de si ardents désirs. Tu la regardes avec amour et d'un pas assuré, tu t'approches pour l'embrasser. Tu l'étreins et un frisson de joie parcourt ta très sainte humanité. À nouveau tu la regardes, tu en mesures la longueur et la largeur, déterminant déjà la part qui en revient à chacune de tes créatures. Tu les dotes chacune suffisamment
pour qu'elles soient bien attachées à ta divinité, par le lien du mariage, et qu'ainsi elles deviennent les héritiers du royaume des cieux. Puis, ne pouvant plus contenir l'amour que tu éprouves pour les âmes, tu embrasses à nouveau la croix et tu lui dis « Croix adorable, enfin je t'embrasse. Tu étais l'objet de tous les soupirs de mon cœur, l'objet du martyre de mon amour. Ô croix, que tu as donc tardé à venir à moi, alors que mes pas se dirigeaient toujours plus vers toi. Ô Sainte Croix, tu étais l'objet de tous mes désirs, le but de ma vie sur terre. En toi je concentre tout mon être, et en toi je mets tous mes enfants. Tu seras leur vie et leur lumière, leur défenseur, leur force. Tu pourvoiras à tout, et tu me les conduiras au ciel dans la gloire. Ô croix, chair de la sagesse, toi seul enseigneras la sainte vérité. Toi seul formeras les héros de Dieu, les athlètes de la foi, les martyrs et les saints. Ô croix de toute beauté, tu es mon trône, et tandis que je dois partir de cette terre, toi tu y resteras au contraire. Je te donne en dot toutes les âmes, garde-les, sauve-les, je te les confie. Et tandis que tu parles ainsi, angoissé, tu reçois la croix sur tes épaules. Ah mon Jésus, cette croix est trop légère pour ton amour. Mais c'est du poids de nos énormes péchés qu'elle s'alourdit, de nos fautes aussi illimitées que l'étendue des cieux. Et toi, mon bien-aimé, tu te sens écrasé sous le poids de tant de péchés. En les voyant, ton âme est horrifiée, tu souffres pour chaque péché. Ta sainteté est ébranlée devant tant d'ignominie, et tu vacilles sous le poids de la croix sur tes épaules. Le souffle te manque, et ton corps très saint tout entier exude une sueur mortelle. Oh mon amour, je n'ai pas le courage de te laisser seul. Je veux partager avec toi le poids de la croix, et pour te soulager du poids des péchés, j'enlace tes pieds au nom de tous les hommes. Je vais t'aimer pour ceux qui ne t'aiment pas, te louer pour ceux qui te méprisent, te bénir, te remercier et t'obéir pour tous. En contrepartie de chaque offense que tu recevras, je veux m'offrir tout entier pour réparer. Par mes actions, réparer en faisant l'acte opposé aux offenses que te font tes créatures. Je veux te consoler de mes baisers et de mes continuels actes d'amour. Mais je me sens trop misérable. J'ai besoin de toi pour pouvoir vraiment réparer. C'est pourquoi je m'unis à ta très sainte humanité, j'unis mes pensées aux tiennes, pour réparer mes mauvaises pensées et celles de tous les hommes. J'unis mon regard au tien, pour réparer tous les blasphèmes et les conversations mauvaises. Mon cœur au tien, pour réparer les penchants mauvais, les désirs et les affections déréglées. En un mot, je veux réparer tout ce que tu répares en ton corps, en m'unissant à l'immensité de ton amour pour tous et à l'immensité du bien que tu fais à tous. Mais je ne suis pas encore satisfait. Je veux m'unir à ta divinité. En elle, je veux perdre le néant que je suis et ainsi te donner tout. Je te donne ton amour pour restaurer tes amertumes. Je te donne ton cœur pour te restaurer de nos froideurs, de nos manques de réciprocité, de nos ingratitudes et du manque d'amour des créatures. Je te donne tes harmonies pour te dédommager, l'ouïe, des assourdissements que tu reçois avec les blasphèmes. Je te donne ta beauté pour te dédommager de la laideur de notre âme quand nous nous souillons dans la faute. Je te donne ta pureté pour te dédommager des manques de droiture d'attention et de la boue et de la pourriture que tu vois chez tant d'âmes. Je te donne ton immensité pour te dédommager des embarras volontaires dans lesquels se mettent les âmes. Je te donne ton ardeur pour brûler tous les péchés et tous les cœurs, afin que tous t'aiment et que personne ne t'offense plus. En somme, je te donne tout ce que tu es, toi, pour te donner une satisfaction infinie, un amour éternel, immense et infini. Mon Jésus très patient, je vois que tu fais les premiers pas sous le poids énorme de la croix. Et moi j'unis mes pas aux tiens, quand affaibli, exsangue, vacillant, tu seras sur le point de tomber.
Je me trouverai à tes côtés pour te soutenir. Je me glisserai sous la croix pour en partager le poids avec toi. Accepte-moi comme fidèle compagnon. Ô Jésus, tu me regardes et je vois que tu répares pour tous ceux qui ne portent pas leur propre croix avec résignation. Plus même, ils se révoltent, se suicident, commettent l'homicide. Et toi, tu veux accorder à tous l'amour et la résignation devant leur croix. Mais ta douleur est si grande que tu te sens trituré sous cette croix. Tu n'as fait que quelques pas, et déjà tu tombes sous son poids. Dans ta chute, tu heurtes les pierres, les épines s'enfoncent davantage encore dans ta tête. Toutes tes plaies se rouvrent et ressaignent. Et comme tu n'as pas la force de te relever, tes ennemis agacés essayent de te remettre debout à grands coups de pied. Mon amour rater, laisse-moi t'aider à te relever. Laisse-moi t'embrasser, essuyer ton sang, et avec toi, réparer pour ceux qui tombent par ignorance, fragilité ou faiblesse. Je te prie d'aider ces âmes. Jésus, ma vie, en te faisant souffrir 1000 tourments, tes ennemis sont parvenus à te relever. Et tandis que tu marches en titubant, j'entends ta respiration haletante. Ton cœur bat plus fort et de nouvelles souffrances te transpercent. Tu secoues la tête pour en faire tomber le sang qui remplit tes yeux. Angoissé, tu regardes. Ta maman te cherche. Elle veut te dire un dernier mot et recevoir un dernier regard. Et toi, tu éprouves ses souffrances. Son cœur l'a serré dans le tien, un même cœur attendri et déchiré à la fois par ton amour et son amour. Tu l'aperçois, elle se ferait un chemin à travers la foule. Elle veut te voir à tout prix, t'embrasser, te dire un dernier adieu. Mais tu es bouleversé en voyant sa pâleur mortelle. Tout ce que tu souffres par amour, elle le souffre aussi. Et si elle vit encore, ce n'est que par un miracle de ta toute-puissance. Déjà tu vas vers elle, mais il vous est très difficile d'échanger un regard entre vous. Des deux côtés, vos cœurs sont brisés. Les soldats s'en aperçoivent, et frappant et poussant, empêchent que la mère et le fils se disent un dernier adieu. La douleur pour chacun est immense. Ta maman, terrassée par la douleur, va s'évanouir. Jean, le disciple fidèle, et les saintes femmes la soutiennent, tandis que tu tombes à nouveau sous la croix. À cet instant, ce que ta maman ne peut faire physiquement, puisqu'elle en est empêchée, elle le fait avec son âme. Elle entre en toi. Elle fait sienne la volonté de l'Éternel, et s'unissant à toutes tes peines, fait son devoir de mère. Elle t'embrasse, te console, adoucit toutes tes plaies, et y verse le baume de son amour douloureux. Mon Jésus qui souffre, moi aussi je veux pareillement m'unir à ta mère toute affligée. Je fais mienne toutes tes peines, et dans chaque goutte de ton sang, dans chacune de tes plaies, je veux être comme une mère, et avec Marie et avec toi, réparer pour toutes les rencontres dangereuses, pour tous ceux qui s'exposent aux occasions de péché, ou qui, contraints de s'y exposer, restent liés au péché. Tu gémis, tu tombes sous la croix, et les soldats craignent même de te voir mourir ici, tant tu perds ton sang. Alors, à coups de pied et de fouet, ils parviennent péniblement à te relever. Tu répares ainsi pour les rechutes dans le péché, pour les péchés graves commis dans toutes les classes de la société. Tu pries pour les pécheurs obstinés, et tu verses pour leur conversion des larmes de sang. Mon Jésus épuisé, alors que je suis avec toi pour réparer ensemble, je m'aperçois que tu ne résistes plus sous le poids énorme de cette croix. Tu trembles de tous tes membres. Tes épines, à chaque coup reçu, pénètrent davantage dans ta tête. La croix si lourde s'enfonce tellement dans ton épaule qu'elle y creuse une plaie profonde, et que tes os sont à découvert. Et à chaque pas, je crois que tu vas mourir. Mais ton amour qui peut tout t'en donne la force. En éprouvant la douleur de cette croix qui s'enfonce dans ton épaule, tu répares pour les péchés cachés,
et qui n'étant pas de ce fait expié, augmente encore l'atrocité de tes douleurs. Jésus, laisse-moi mettre l'épaule sous ta croix pour tout soulager et réparer avec toi tous ces péchés secrets. Mais tes ennemis, craignant que tu ne meures sous la croix, obligent Simon de Cyrène à t'aider. Il ne le fait pas de bon cœur, en maugréant. Ce n'est pas par amour qu'il t'aide, mais parce qu'on l'y oblige. Il te vient alors à la pensée toutes les lamentations de ceux qui souffrent sans esprit de résignation, dans la révolte et la colère, en maudissant la souffrance. Mais tu es blessé davantage encore, en voyant que les âmes consacrées, et que tu appelles comme compagne pour t'aider, fuient loin de toi. Rempli de douleur, tu les serres contre toi, mais elles se dégagent de tes bras pour s'en aller en quête de jouissance. Te voilà donc seul avec ta douleur. Mon Jésus, pendant que je répare avec toi, je te prie de me serrer si fort dans tes bras que je puisse prendre part à toutes tes souffrances, que je me mette à la place de ces âmes qui désertent pour te dédommager de leur abandon. Mon Jésus, tu marches à grande peine, tout courbé, tu t'arrêtes et cherches à me regarder. Qu'y a-t-il? Que veux-tu? Ah, Véronique qui, n'ayant peur de rien, avec un linge t'essuie courageusement le visage ensanglanté. Tu lui en es reconnaissant, et l'image de ton saint visage s'imprime sur la toile. Mon Jésus, moi aussi je veux essuyer ton visage, non pas avec un linge, car je veux me donner tout à toi pour te soulager. Je veux entrer en toi et t'offrir les battements de mon cœur, mon souffle, mes affections et désirs. Je veux plonger dans ton intelligence, et mettant toutes mes volontés dans l'infinitude de ta volonté, je veux tout multiplier à l'infini. Je veux, ô Jésus, faire vibrer des ondes saintes de sorte qu'aucune onde mauvaise ne parvienne jusqu'à ton cœur. J'adoucirai ainsi ta profonde amertume. Je veux émettre des ondes d'amour et de saints désirs pour éloigner toutes les affections et les désirs désordonnés qui pourraient t'attrister le cœur. Je veux encore, ô mon Jésus, faire vibrer un souffle saint et de pieuses pensées pour éloigner de toi les souffles mauvais et les pensées perverses qui pourraient te déplaire. Je veillerai, ô mon Jésus, à ce que plus rien ne t'afflige et ne vienne ajouter à la peine que tu as déjà. Ô mon Jésus, fais que mon être tout entier baigne dans l'immensité du tien. Je pourrai ainsi trouver l'amour et la volonté nécessaires pour garder l'entrée de ton cœur et faire obstacle à tout amour mauvais, à toute volonté mauvaise qui puisse te déplaire. Ô mon Jésus, afin d'être plus sûr, je te prie de sceller de tes pensées les miennes, de ta volonté la mienne, de tes désirs les miens, de tes affections les miennes, de tes sentiments les miens, afin qu'une fois scellés, ils ne prennent vie que de toi. Je te prie encore, ô mon Jésus, d'accepter mon pauvre corps, que je voudrais réduire en pièces par amour pour toi, et réduire en parcelles extrêmement petites, pour les mettre sur chacune de tes plaies. Sur cette plaie, ô Jésus, qui te procure de la douleur à cause des nombreux blasphèmes, je mets une parcelle de mon corps, et j'ai l'intention qu'elle te dise toujours « Je te bénis ». Sur cette plaie qui te procure tant de douleur, à cause des nombreuses ingratitudes, j'entends, ô Jésus, mettre une portion de mon corps pour te témoigner ma gratitude. Sur cette plaie, Jésus, qui te fait tant souffrir, à cause des froideurs et des manques d'amour, j'entends mettre beaucoup de parcelles de ma chair, pour qu'elle te dise toujours « Je t'aime, je t'aime, je t'aime ». Sur cette plaie qui te procure de la douleur à cause des nombreuses irrévérences envers ta personne infiniment sainte, j'entends mettre un fragment de moi-même pour qu'il te dise toujours « Je t'adore, je t'adore, je t'adore ». Oh mon Jésus, c'est en tout que je veux me diffuser. Et en ces plaies envenimées par les nombreuses incrédulités, j'ai l'intention que les fragments de mon corps te disent toujours « Je crois en toi, ô mon Jésus, mon Dieu, et en ta sainte Église, et j'entends donner ma vie pour te témoigner ma foi. Ô mon Jésus, je me plonge dans l'immensité de ton vouloir, et le faisant mien, je veux suppléer pour tous, enfermer l'âme de chaque individu
dans la puissance de ta volonté infiniment sainte. Ô Jésus, il me reste encore le sang, que je veux verser comme un baume apaisant sur tes plaies, pour te soulager et pouvoir te guérir complètement. J'entends encore, ô Jésus, faire défiler mes pensées dans le cœur de chaque pécheur, pour le gronder continuellement, afin qu'il n'ose pas t'offenser. Et je te prie par les voies de ton sang, que tous cèdent devant mes pauvres prières. Ainsi je pourrai les porter dans ton cœur. Il y a une autre grâce, ô mon Jésus, que je te demande. Quand tout ce que je vois, touche et sens, ce soit toujours toi que je vois, touche et sente. Et que ton image infiniment sainte et ton nom infiniment saint soient toujours gravés dans chaque parcelle de mon pauvre être. Cependant tes ennemis, ayant vu d'un mauvais œil le geste de Véronique, te fouettent, te poussent et te remettent brutalement en marche. Quelques pas, et tu t'arrêtes encore. Sous le poids de tant de peines, ton amour pourtant ne sait en rien altérer. Et voyant les saintes femmes pleurer sur tes souffrances, tu t'oublies toi-même et les consoles en leur disant « Ne pleurez pas sur mes souffrances, mais sur vos péchés et sur vos enfants. » Quelle sublime leçon! Combien douce est ta parole, ô Jésus! Avec toi, je répare les manques de charité, et je te demande la grâce de m'oublier moi-même pour ne plus me souvenir que de toi. Les soldats entendant tes paroles sont furieux. Ils te tirent avec les cordes, te bousculent avec une telle rage qu'ils te font tomber. Dans ta chute, tu heurtes des pierres. Ta croix est si pesante que tu te sens mourir. Laisse-moi te soutenir, et que de mes mains je protège ton visage. Je vois que tu touches terre, baignant dans ton sang. Mais tes ennemis veulent te relever. Ils te tirent par les cheveux et par les cordes, te donnent des coups de pied, mais en vain. Tu meurs, ô mon Jésus. Quelle douleur, mon cœur est brisé. Et c'est en te traînant qu'ils te mènent au calvaire. Alors qu'ils te traînent, je sens que tu répares les offenses des âmes qui te sont consacrées et qui te pèsent tellement que tous tes efforts pour te relever sont inutiles. Et ainsi traîné et piétiné, tu parviens au calvaire, laissant partout sur ton passage l'empreinte vermeille de ton précieux sang. Mais ici, arrivé au calvaire, de nouvelles souffrances t'attendent. Les soldats te déshabillent à nouveau, t'arrachent tes vêtements et ta couronne d'épines. Que tu gémis quand on t'arrache les épines de dedans ta tête. Et quand ils t'arrachent tes vêtements, ce sont des lambeaux de chair qu'ils t'arrachent en même temps. Les plaies se rouvrent, le sang coule à flot jusqu'à terre, et la douleur est telle que tu tombes, presque mort. Personne n'a donc pitié de toi. Avec une fureur bestiale, ils te remettent ta couronne d'épines et te l'enfoncent profondément. Tes cheveux sont collés par le sang qui coagule. La douleur est telle que seuls les anges pourraient dire combien tu souffres. Et horrifiés, ils détournent leur regard céleste et pleurent. Mon Jésus dépouillé, permets-moi de te serrer contre mon cœur, pour te réchauffer, car je vois que tu trembles et qu'une sueur glacée se répand sur ton corps très saint. Comme je voudrais alors te donner ma vie et mon sang, pour remplacer celui que tu as si abondamment perdu, pour me donner la vie. Entre-temps, Jésus, en me regardant de ses yeux mourants, semble me dire « Mon enfant, quel prix me coûtent les âmes. C'est ici le lieu où je les attends toutes pour les sauver, où je veux réparer les péchés des hommes qui se dégradent plus bas que des bêtes et qui s'obstinent à m'offenser. Ils finissent par ne plus savoir vivre sans faire de péché. Ils ont perdu la raison et pêchent comme des fous. Voilà pourquoi on me couronne d'épines une troisième fois. Et pendant qu'on me déshabille, j'expie pour tous ceux qui revêtent des vêtements de la luxure et de l'indécence, pour ceux qui pêchent contre la modestie, pour ceux qui sont tellement attachés aux richesses, aux honneurs et aux plaisirs, qu'ils en font un Dieu pour leur cœur. Oh oui, j'éprouve la mort pour chacune de ces offenses, et si je n'en meurs pas encore, c'est parce que la volonté de mon Père éternel n'en a pas encore décrété le moment. Mon bien-aimé qui est dénudé, pendant que je fais réparation avec toi,
je te demande de me dépouiller de tout. De tes mains très saintes, ne permets pas que la méchanceté pénètre mon cœur. Toi, veille sur mon cœur, encercle-le de tes souffrances, remplis-le de ton amour. Puisse ma vie n'être que la répétition de la tienne. Par ta bénédiction, confirme mon esprit de renoncement. Bénis mon cœur et donne-moi la force d'assister à ta douloureuse crucifixion pour rester crucifié avec toi.